Mwatamburu kumusanza kwesu paronko tuzumanana akabhuku kesu ka Mucaala Waazyiba Ansi kabhuku kakalembwa aba David Chisangano wiki yamana twakali kulanganya Cibalo 10 koti mubuzwa bwasunu twalanganya Cibalo 11 jalo ja mamanino mubi tayikwi monga naga kusika kulusaka wakayeya kuti akalikira aye kumunza akalete banyina kulubina mabira bahiku umwe muwo penzi lyakwe yakalilya kutana kukwata takali kuyanda kuida kuhambira nkambo kakuti wakalihi kuti wakwata chikwate ingakaya kuide kuleta utalanganyi pa machembere wakumunzi mevo kumunzi kwesu kuli mapenzi kapati vovo tandiyandi mukaintu uyanda buyo kuti mevo kandiranganya vamukowa wakwe pesi mevo vangu kata vayandi mevo ndichisipa machembere vayanda rugwahyo kapati wakali kwamba ovu kubenzi nyina umwe buzwa bwakali kupumuna monga wakaya kumunzi kuya kuleta pachembere vina mavira kuti pahiku umwe muwo kwakwe na akajoka kuzwa kumunzi wakainda kulukishini kugwembe kuti abone mukwashi wapasimalero akwe wakapaya akupapha chamba aparo pachembere vina mavira vakawaya mukwahi wasikwazwa ni vakali kulaya monga wakanjira mubhege akugusha 300,000 akutambika mukahapoma oyu mukaintu alimwi wakatalika kulira kasimpe kuihara kwa nchembere nkumwi tata monga wandiisha chiyo nchenditakalupi mubumi bwangu bonse mulumangu majunga akati kundambira aba amasimpe anusikare nchakati majo amupati tawi dansi ndakakutundurura masimpe monga nichari kukoheka kandiisha benzuma bonse utekwa pahibe kuti tachiyandiki kutundurura pamuchara kambo kati chihumo takahibwi kolanga ono hana yangu endakari kupeka tahijisa mulimo pe wakalilekerera neriya wakapa wokoso habuya kuti jakainda kale bachembere baro bakati mewo konse kupeha nyakwanu ndahikukuhabiyo mahambukira pere bama utani kuyeyi hakainda nkambo bantu barasanduka kolanga obu bosanduka kale kunyina unga wakubikirira na bija kuti moyo Mucaala musali yonse uhula kuzwidirira nkambo inga ulihi kuti kwakede takuli wabo pere nkobali bamwe bamucaala baide kujaikihikwa nkambo kamapenzi napenga kapati limwi watundira mbuli mungu nalintire aba bali bobu bahula kuyuma myoyo akuba bantu bakataha mubumi bamwi baba bajayi bamwi higwe benga hibba kapati bamwi baralisina kambo kakuyowa mapenzi ngarundayikirwa kunze wayayo akuhidwa bahari inga wayaya kuti nyika yonse yamusulayika ono toba makaintu banji ndiswe tupeha pamucaala kapati kuinda barombwana bamakaintu banji tabayandi mwana ngwatakadahikide mwidari yakwe ono eji bama mukahapoma tajiri chiyo chako olikepe chabamakaintu abarombwana bonse bapeha pamucaala mbuli kuti barota bakahwi pe te ingaolati baro bamena bwi balaluba kuti bakuha bana babo bayakulerwa abantu bamwi ono chipicha muntu nchakuti wala uyenda uti bamwi kapa muchitira mbwata kali kuchitira behinyina bakalaya chabupati bina mabira ono bakalaya nampona amutekenya wa monga wakaliha kapuro akwenda kurusaka bakasika chindi chakumazuka bina mabira bakagambwa kapati kujana kuti munzi wa muhikuru wabo wakali mubotu bobuya koko wololwa mukuli wakapereka mulumangu inokupota kakaleza ngakwembera musa luo lubi kupota kalusakana mulumi bama langa nchindali kulaya basimalero bako ulaye nokuba kuti wachiri mwana mbonda kali kulaya simalero ako hapoma ndakamulomba kuti akubweze ukaiye wakabuya muchembere monga wakati gapa mwatinga ndaruba yonse hachitika dirwe lyabahari bangu ndichihiyeyede nimwatakati ndinywe banene nindatakayiya pe sunne ndiye yabuya kuti muchembere wangu ano musongo uzwe kuli busongo mulumangu teinga nkulanganya penzi buya yakuswaya kaiya waro shanyokulu wakahwa uso uchiri munini ono ndakali kunza makoko buya
kutekwa ndichikohe kumuyisha ono nkuti buyo wakati musongo mubwena mbuli nduwe bakapandulira bachembere bakakanana hinji bachembere amuhikulu wabo monga ono wakasandulula ganza mbwene bwakati kupenga kwa hapoma yonse wakahamba kakunyina nchasiya pe wakakanana akulumba iha hapoma wakapandulira mukaintu bwakati kumupeha alimwe arugwa ndiwakajana kuti pamayi bakati kumuyisha wakapandulira nhulumende bwayamugwasha murwiyo rwakwe lonse tata mupita yigwi pe leza kolanga mkakuleleka kale kuti wamwiya mubi ingawabija nduwe leza ulaleleka kutegwa pamwi baiye nguzu hakwe nguleza wahigambya leza utasarauli pe ono utamusoyileza ulalubomba lulipo ubutata ngondipayilira buya kuti kubota ngakweha kapoto moyo ngwena wakajisi uso ayepo ngojisi uso taakati kupikirira muntu ingawakwide kugunwa nduwe buya noka muchitira chibi bakamba bachembere jakukulwa iha muhikulu wabo bachembere bakakhala myezi ikubwene kumuhikulu wabo noba yakutorwa alimwe wakaanza kuti akwata ulabaroheha limwe wakati kuyenda kujana mpulasi kuchongwe kutekwa akapapike nkhuko abarobana hapoma monga ngo akabajisi kumakana anzara amapenza amwi alimwe wakati kunga ayakukubona bachembere waenda kwa hapoma wakabapa mali asumbula pamuka hapoma kutekwa batalihe mpindu ya nswi oku bakuchita nokuba kuti mundunda wakati kuide kwa abamali kutekwa anywihe bukoko kuru bazulu wakwe mundunda kunyina nakati tiyamba kuti ushimbwa akauha akohe kukara kabotu akuendere hamukwashi kunywa wakaampa ansi wakati kulangika kuti awalo kuyakuhida mumakoko mukaintu wakwe kunyina nakati kumulanganya banyina aba chakaide kupa chikuku chakwe kuhumbwa nchanda wakati kuide kupoleha kanga sikapepere kakali kapauhi wakasitika anjuka echi chakapa chimaka pati banyina nkambo kakutirya kawahapoma vakapa acholwe nkambo kunyina chivakavanyanga pe pamukowa wauhi vakasika buyo kuhi kusara hang'anda akujokera kumunzi awaroneliya ndiryona lyadirwe vakaide kumuchuta buyo nkambo wakakaka chilengwa chakusaraha jiya jakutevana buya ati nkambo kamarweza asikalileke jindi nakawahapoma awaro mulumbe wakusambara manda ankasuro ni wakasika jakuwambana neliya wakalemba lugwaro kuli monga kuti apagwashe mali bayule ng'anda monga nakatutambula lugwaro wakaonka kugwembe kuyakukanana abakansulo kuti aule ng'anda yakali yahapoma apopo pakazuminana kuti ayule 1 miliyoni aya mali wakapapa popona buzuba apopo ng'anda yakalembwa muhina lya neliya monga wakashomeha kuti ulapaulira kanyika kukayuni kutekwa kapakhala nkhuko oyu muzezo wakaupa kutekwa ng'anda basire bayakwibaderera amwezi kutekwa kapajana mali akupereha oku wakuchita alimwe wakapaulira basune bobire jamba ankorobeki ononeliya lulayo ndiwakajisi ndolu tonse netupeha pamuchala tuhibe kuti shendi wakahara mwana apopo sikale wakakamba kambyo akakuyisha ndiswe notutayeyi kuti tuyakupenga akale tuyeya kuti tatukapengika itu hibuyo minzi yesu ono twerede kuhipa kuti vana mbotuhede abaro bayakwenda akuyakulomba lugwasho nekuva ndiswe buya inga twakupenga chakuti inga twakulomba lugwasho kuvantu mbotwakali kupeha chivakati mbeva ntande tisali bulengo atuhibe kuti leza uragambya hachita bumi bwaneliya abana bakwe wakalede ali monga nguwakapa ngomusemo wa mukwashi wasikwazwa hapoma nonzibwayi hamuka mambo andi musiye amibuyo eyiyo tatwe mbuli mbotumaniha mubuyo wakusanguna sena kuti koli monga ingawo mugwasha neliya kulanganya ambwaka kupeha mubuyo wabiri ngakuyisha nzi kambyo kakuti shendi wahara mwana mukulekererana kwa neliya amonga mubuyo watatu gopandulula mboko yakubona nguzu aluyando lwaleza mubumi bwa monga
kouti mubuza ukasunu atugore mponawa mbulimbo twamaniha kabhuku kesu aka atukakuzumanani ali muhikibola mbulimbo tiyakutarika kabhuku kambi mbubo